Guys, go! Biyahing alilom na to eh. Go! Alilon to si Dipon, guys. Gusto yung mga bag, pati sudipon to alilom. Napasubot ako mo. Pasugot at mga brad. Pasok din. Oh. Yun. Sakay, sakay. Ayan. Sanay dati dito. Yun, yun. Hooray! Yun, alilong. Sino sumakay? Sakay kayo. Exercise. Malala. Ayan, no? Gusto na.